Televidente bon dia, nos ta vivo directo for di Bloedbank Aruba paso awe Nacional di Sanger. De caso nos a conversa cu señor Fabian Werleman. Señor Werleman bon dia, danki pa ricibi nos. Conta nos kico e fecha y kico bos ta celebrando awe. Si, awo, awe nos ta dia dieskuater di juni, ta e dia internacional unda cu nos ta reconoce tur e donantenan cu ta duna sanger, vooral pa aki na Aruba, pero e ta un fiesta cu a worde poni pa internacionalmente, unda cu nos ta pone un rato e gradicimiento di parti di nos tur cu ta era trahadornan di banco di sanger y usadornan di di sanger cu ta di hospital tambe, ta gradici e donantenan cu nos tin na Aruba y claramente esunnan cu ta pafo di Aruba tambe di mes, cu nan donacion di sanger. Aña pasa nos ta kinan, boso a pidi pa mas hende coopera. Con a bay di aña pasa pa awor? Wel, di aña pasa pa awor akinan nos tin pa bisa si e berdad ta cu nos donantenan a baha un poco, pero esey tin haber cu factornan no cu nan ke stop di duna pero door di nan salud. Pero nos ta pesey nos ta bin cada aña bek pidi pa e hendenan cu ta desea pa bira donante pa nan meld cerca nos, yama nos of tambe Mas easy ku nos tin awor ta bai riba nos website ku ta Bloedbank Aruba, anto djaki bo ta become a donor ta un bo ta click riba dje, pone bo informashon i djena nan tur bo informashonnan ta bin pa Banko di Sanger Aruba i djena nos ta contact bo pa nos por kuminsá e proseso pa bo bira un donante. Kiko ki plan boso mes tin pa aserká hende bai skolnan, stimulá muchanan ku ya tin diesocho aña pa bira un donante, pa wak si nan ta bira manera Un ayuda na otro hende. Tin planes nan dje esei? Wel, nos tin, nos tin, pa bisa bon, e aña aki nos a bira un grupo full formá di bloedbank. Nos tabata falta hopi tempu hende i awor kinana nos ta bai kuminsá ku recruiting i esei ke men ku nos ta bai bishitá kompanianan. Anto nos ta bai pidi nan ayudo pa laga nan trahadónan, esunnan ku ta deseá pa bira donante tambe. Kuantu donante boso mester pa un isla manera Aruba? Nos por papia di shen i seis mil, pero nos tin hendenan indocumentá tambe. Ban pone 120.000. Kuantu donantes nos mester? Na Bloedbank, eigenlijk tur parti mundu nan ta pidi entre tres pa sinku por siento di e pueblo. Dus esei ke men un minimo di 3000 hende. Dus tres pa 3000 pa 5000 hende pa nan ta donante pa e pueblo aki. Nos ta 100.000 ongeveer. Aproximadamente tin Tin pashent, manera meneer Werneman a bisa, ku pa motibonan di salud nan no por duna sanger. Kual ta esun mas komun ku boso ta wak? Wak, eigenlijk e mas hopi ku nos ta mirando ta e hendenan ku ta kuminsa bira diabetiko, depende di insulina. Tambe nos ta mira tin sierto formanan di kanser. Esei tambe nos mira subi hopi den nos komunidat. I e ta esei ta e kiko nos ta wak awor. Hopi enfermedad rond mundo ta worde descubri cada dia, bo bisa. Esaki tambe ta un reto pa bosonan como como banconan di sanger mundial cu ta confrontando cu menos hende pa haci donacion debi na efectonan cu tin den salud? Siguramente. Claramente esey ta un motibo pakico nos ta mirando e bahamento den nos donantenan un poco. Pasobra ya e salud nan ta e hendenan ta confronta problema cu nan salud y esey ta pone tambe cu nan no por duna sanger. Pasobra pa bo duna sanger bo mester bon di salud pa cu esaki. Pero con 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 bos ta maneha esaki? Con bos ta mane purba tok di convence hende pa ta un donador? Kico ta e plan esnan? Pasobra no final e ta un necesidad, tin hopi accidentenan ta pasando, hopi casonan, hopi operacion tuma lugar na Aruba mes. Wak, pa nos awokinan e úniko manera ku nos por hasi pa nos por yena e nesesidat di e falta di sanger ta dor di pidi nos donantenan pa duna mas frekuente. Esei ta algu ku nos ta hasiendo, ban bisa nos ta pidi nan pa duna sanger mas frekuente i e donantenan ku ta komprendé esaki tambe ta kumpli kuné. Ta e ta hopi bon di nan pa nan. Boso lokalidat situá, ekipo adekuado pa karga tur lokual ku boso por tin nesesidat ku boso tene? Sí, nos ekiponan den bloedbankinan ta hasi ta esun ultimonan ku tin eigenlijk e mas modernonan, bon kuidá, bon mantení. Nos ta mantené den bloedbank un strikto sistema di kalidat. Esei ta konta pa solamente pa e donantenan, pero tambe pa nos aparaturanan ku nos ta usa. Si aparatura no ta kumpli ku e norma di kalidat ku ta wòrdu pidí di nos, nos ta saka nan for e sirkulashon di biaha. Kiko bosonan di Banco di Sanger rond mundo ta papiando awor aki? Kiko por ta e posibel solucion plan B den bida? Wow, esei si no tin pa no pa sanger no tin plan B. Mi tin mas ku 27 aña ta trahando den bloedbank. Semper nos ta tene ta bin algo nobo, un sanger traha. Te awe, no tin nada. Kiko e hende su kurpa ta produsí? E sanger aki ta unik, kada dus humano ku ta traha su sanger, e ta duna algu di dje pa un hende ku mester di dje. Dus e ta algu ku nos no por produsí. Bo tin yamada, bo ke duna danki na tur boso miembro i tambe e team ku boso ta traha huntu tur dia kinan pa logra e meta di mantene un hende na bida ku sanger? Siguramente. Mi ke gradisí e donantenan ku eksistentenan ku ta aktivo ku nos tin ku ta kontribuí enormemente pa e pueblo di Aruba pa duna sanger. Tambe nos ta gradisí, mi ta gradisí mi team di Bloedbank kinan tur mi koleganan ku ta hasi un trabou inmenso pa nos tin e produktonan di nivel i kalidat ku nos meresé pa e pueblo aki. I klaramente mi ta ya mi ta keda gradisí e donantenan. Mi mi ta pidi nan Hopi pasenshi ku nos dor di ku nos ta yama nan asina hopi frekuente pa duna sanger. Pabien éksito i nos ta keda en pendiente pa mas hende bira donador kinan na Bloedbank Aruba. Danki danki Babu, danki pa e oportunidat aki pa nos por hay un chèns pa gradisí nos donantenan.